Ирон литературӕйы бындурӕвӕрӕг Хетӕгкаты Къостайы 160 азы юбилеймӕ цӕттӕгӕнӕн мадзӕлттӕ сӕ тӕмӕны сты. Бӕрӕгбоны мадзӕлттӕй ӕппӕты егъаудӕртӕй иу ацӕудзӕн фынддӕсӕм октябры. Хетӕгкаты Къоста кӕм райгуырд, уым, Нары хъӕуы. Ныртӕккӕ рӕвдз кӕнынц баннертӕ, аив кӕнынц хъӕумӕ бахизӕн, цӕттӕ кӕнынц телеуынынады равдыстытӕ ӕмӕ документалон кинонывтӕ. Нары сифтонг кӕндзысты нысангонд фӕз дӕр. Уым бӕхты театры артисттӕ адӕмы рӕгъмӕ рахӕсдзысты поэты номыл премьерон спектакль. Уымӕй уӕлдай ма Нары сараздзысты концерт. Бӕрӕгбон райдайдзӕн, поэт ныгӕд кӕм ис, уыцы уӕлмӕрдыл дидинджытӕ сӕвӕрынӕй. Ӕртыккӕм скъолайы ахуырдзаутӕ бакӕсдзысты поэты ӕмдзӕвгӕтӕ. Хетӕгкаты Къостайы райгуырӕн бон бӕрӕг кӕндзысты канд Цӕгат Ирыстоны нӕ, фӕлӕ ма ӕгас бӕстӕйы дӕр. Мӕскуыйы ацӕудзысты ирон культурӕйы бонтӕ. Уый фӕлгӕты бацӕттӕ кӕндзысты цалдӕр сӕрмагонд мадзалы. Фӕнд кӕнынц литературон-аивадон фембӕлдтытӕ скӕнын. Октябры кӕрон Мӕскуыйы Стыр театры ацӕудзӕн егъау гала-концерт. Фӕнысан ма кӕндзыстӕм, райсом Нармӕ автобустӕ лӕвар кӕй цӕудзысты, уый. Ацӕуӕн уыдзӕн райсомы аст сахатыл Ирон театры разӕй.